Ech sinn den Elmi Agovic, ech schaffen beim Roude Kräiz an ech sinn Infirmier am Secteur Soins à domicile. Mir hunn verschidden Touren déi moies ufänken an owes. Moies hu mer zum Beispill 3 Infirmieren, déi fueren dann Touren duerch d'Stad. Vun der Fleeg hier, mir hunn Infirmiersakten, do hu mer zum Beispill meeschtens Verbänn, Sprëtzen, Bluttanalysen an och natierlech Akten, déi d'Fleeg verlaangen. Do hu mer meeschtens Clientèle, déi e bësse méi am Alter sinn an do hu mer och méi Zäit, fir déi Fleeg och richteg ze maachen. De Beruff Infirmier huet mech schonn ëmmer interesséiert, déi ganz medezinesch Aspekter, Biologie, dat war iergendwéi ëmmer mäint. An ech hu mer gesot, du muss dee Beruff iergendwéi verbannen mat de Leit, wou een och vill a Kontakt ass. An esou sinn ech eben beim Roude Kräiz gelant. Croix Rouge an 3 Wierder, Éischtens géif ech soen, Mënschlechkeet, dat ass fir mech d'Basis. Et kann ee just mat enger Persoun a Kontakt trieden, wann een déi gewëss Mënschlechkeet huet. An zweetens géif ech soen, dat Bien-être. Croix Rouge probéiert ëmmer d'Gesondheet vun de Leit ze schützen an och deene Leit Schutz ze ginn, déi wierklech Schutz brauchen. An als leschte Punkt ass einfach, dass ee friddlech zesumme liewe kann. Dat hu mer beim Roude Kräiz gesinn, dass si iwwerall op der Welt ënnerwee sinn a probéieren, Fridden ze stiften.